Terus seumangat, rahmat meukato nibak uroe nyoe, syedara-syedara lôn, peunonton YouTube Jambo Samlako, YouTube Media House, dan YouTube Seung Samlako Official. Bak uroe nyoe kamoe na di saboh gampông, yaitu di Gampông Peunan, Teungku, lagi. Sukon Paku. Sukon Paku. Alhamdulillah, Allah tapujoe, nyang po alam nyoe bandum sineuna. Kamoe dari Banda Aceh meuraéh keunoe, undangan sampoe bak rakan lama. Musoh geuh payong nama gobnyan nyoe, tapi hai adoe nyan nama Pena. Meunyoe di gampông apa kiet di sinoe, gobnyan hai adoe bit leukiet lagoina. Nyoe aneuk ubit-ubit, aneuk sikula, meurata jeuet sagoe, geujak peurunoe dike agama. Mudah-mudahan rakan sinaroe budaya nanggroe geutanyoe puga. Teurimong gaséh keu ureueng po rumoh nyoe, ka geuundang kamoe keunoe meuteuka. Mudah-mudahan nyoe grup Seung Samlako malam ngon uroe meupeulara budaya. Alhamdulillah, tuah meukato, kaseb keuh éh noe bék panyang rika. Lheueh acara seumapa di kamoe bunoe, lheueh nyan meujak woe keudeh u Banda. Mudah-mudahan budaya tanyoe beutroh luwa nanggroe ureueng dicinta. Musém timu tameupukat, musém barat pula lada. Meukat sari sapeue pakat, lampôh jeurat hana payah peugala. Dalam lampôh tapula coklat, wahé sabat tamong beulanja. Asai bék duek bak warong jaroe tawat-wat, gadôh hai sabat peugah-peugah haba. Oleh kareuna nyan timu ngon barat, peulara adat wahé syedara. Maméh ié teubée taboh lam cawan, maméh meulisan pasoe lam tima, maméh su geutanyoe majeulih bak rakan, maméh pakaian majeulih bak donya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya.